Apa, Budi? Oh, sè kamma foto? Sè kènè'. Oke, oh, sè kènè' sè foto, yo, cola. Engko' apa buru ajhâr bhâsa polisi, gitu, ya. Sekarang babak kedua. Beli apa, Mbak? Lemon dulu. Ya. Ya, sepotong dulu, mayu, Col. Istirahat dulu, Mas, sebentar. Soalnya HP-nya panas. Ini HP-nya boleh minjem. Mina, Mina. Ah, nèka. Sè anu ghellâ' ghi. Sè napa? Sè potong ghellâ' polè ya, Col. Nèka, Bu. Gimana, Kak Tuan, terang, Kak Tuan, gambarnya? Jangan lupa kalau terang, like. Pada, tentunya harus tetap berhati-hati dengan babak kedua, dan juga kita harus patuhi protokoler pemerintah. Kita harus pakai masker. Cuman torè jhâ' ngella ka ghulâ. Anapa ghulâ ma' ta' pakai masker? Soalnya pernah ngangghuy masker tamu nyèlo-halo, Pak. Nomor 2, nomor 4, nomor 6, nomor 1, Komando Katon OO Serang, Banten. Bâdâ menghindari selempang merah. Babak kedua, golongan kalah. Ah, Mas, Mas, jhâ' kebbher. Kèngèng sampèyan ajhuwâl neng nèka, cuman jhâ' kebbher. Nèser sapèna. Ah, ètèmpong dhâggi' sampèyan lesso karè ngebbher bi' ghulâ soro tutup. Ya, èlang penyiar iku, Mas. Nomor 2, nomor 4, nomor 4, sareng nomor 6. Ayolah. Tol tello'. Tol tello' kala' tung. Iyâ. Martongun bârâ'. Turun, Pak, awas nomor 6. Nomor 1, Komando, Kadunuru, Serang, Banten, bâdâ bâgiyân bârâ' selempang merah. Awas nomor 4, Anjing Pelacak. Kabar Monir bâdâ bâgiyân tengnga, selempang celleng. Sareng nomor 6, Door to Door. Kabar Haji Jalan Kades, Beringin Nonggal, Sabang. Bâdâ bâgiyân tèmor, selempang potè. Door to door sè rajuk. Door to door sè rajuk. Neng di Bedruk. Ya sella. Itu juga nak ya, budin kok ya. Tunggu baru. Nak ya. Jâ' rèya, toju' ka ribon. Jâ' mèkkèrè bâdâ apa, nah? Iyâ. Kan iyâ, kok. Nomor 10, Bintang Boneka 2, Icang Pamekasan, sareng nomor 12, Super Viral, Haji Fateh, Tanah Merah. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sèttong empa', awas nomor 6. Panjika. 50. Bârâmpa pola sè ngala' bâbâ, ghellâ' lebbi ngala' bâbâ. Torè. Bobong mangkèn. Apa? Pak Wak. Aja joki, Lè'. Hah? Mara, mungkin karo orèng sebenarnya foto soro buru, mare. Arè foto sebentar, ya. Ini sekarang babak kedua, golongan kalah, Kak Tuan. 94 pasang sapi. Anu, kebanyakan mon ojek joki, berarti ojek foto. Mon keduan, Pak, bânnè ojek joki, ojek pemilik nyamana. Bah, coba tao ojek joki dong, Pak. 50. 40. Ah, nèka, Pak. 30. 20. 10. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Cislawi, jul. Ayo, Palembang Besi sè mennang. Nomor 6 Dor Tudor, ghâdhuwânna Haji Jalan Kades Beringin Nonggal Sabang. Samangkèn nomor 7, amoso nomor 10, sareng nomor 12. Nomor 7, Dracula Sakti, Haji Mahrus, bâdâ Mukim Bârâ', Selempang Merah. Amoso nomor 10, Bintang Boneka 2. Ghâdhuwânna Icang Pamekasan, bâdâ Mukim Tengah, Selempang Celeng. Sareng nomor 12, Super Viral, Haji Fatoh, Tanah Merah, Bangkalan, bâdâ Mukim Tèmor, Selempang Potè. Siapaghi tiga nomor Moncong potè, beli. Makedda. 15 sareng nomor Kiri jâ. Dâ' moson mon kiri. Marèn jâ ngallè ka kanan jâ. Terros jâ. Sampè' marè. Aduh, berka'. Berka'an kiri. Ajâ kan nomor patèk 48 neng Ketapang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Arwah, kanan. Nomor tung. 50. 40. Wah, sè andi', wah. 30. Orèngnga. Budi jâ. Tentara. 20. Dâteng. Hah? Dâteng. Di rumah. Dâgghi' ya mon entar ya. 10. Sembilan. Delapan. Aja, Pak, Budi jâ. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Akun Muhlis. Iya, Dek. Lanjut, lanjut. Tarangkong dâ' para penonton sareng sadhâjâna. Kita melaksanakan karapan sapi. Tenang. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Seperti nèka anjuran dan keputusan para pelaksana kerap. Nèka tetap pakai protokol kesehatan. Apa can bân tengah? Ancaman. Ancaman. Endang. Nah, nèka. Harus pakai masker semua. Dua kalinya, Mas. Ini dua kalinya. Kerap nèka malè lancar. Nggak bingkeng, tetap pakai masker. Assalamualaikum. Apa buat masker apa? Kalau mau abuk, ini nyabut. Nomer sidit mangkan. Nomer tung. Nomor 13, Kelabon Sakti, ghâdhuwânna Kades Bangsa, bâdâ Mukim Bârâ' Selempang Merah. Amoso nomor 15, Black Mafia, ghâdhuwânna Kades Belega Bangkalan, bâdâ Mukim Tengah Selempang Celeng, sareng nomor 13, Mega Bintang, ghâdhuwânna Ki Purwanto Beluto Sumenep, bâdâ Mukim Tèmor Selempang Potè. Sebagai bingga nomor 20, 22, 24. Berantas Sakti. Tanpa nama Haji Hasim, sareng nomor 24, Kembang Api Haji Ridwan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 13, 15, 13, maaf, untuk saya hitung mundur. Arè duwâ' truk, perrèng truk, mèkol ko' adâri lao'. Iyâ, bellè ko', 15, ko' è dissa. Mèkol lanjhângnga. 50. Petok apa? Ukur. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cislawi. Iya, Kalambang Potè menang. Nomor 18, Mega Bintang. Ghâdhuna Deki Purwanto, Bluto, Sumenep. Sebagai nomor 20, 22, sareng nomor 24. Nomor 20, Brantas Sakti, ghâdhuna Gio, Banyu Biru, Bangkalan. Bâdâ Mogi Bara, Salempang Mera. Amoso nomor 22, tanpa nama, Haji Hasim Sokobana, bâdâ Mogi Tengnga, Salempang Celeng, sareng nomor 24, Kembang Api, ghâdhuna Ridwan, Sumenep, bâdâ Mogi Tèmor, Salempang Potè. Sè bâgi dhika nomor sakonè' 2830. Nomor sakonè' Hajar Bos 1. Nomor 28 Naga Emas Kades Kodi, sareng nomor 30 Angin Topan Kades Ambat. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ke kiri. Iya. Noro. Mulai di laon, mulai ke tengah anu, aduh. Peneket, Kak. Peneket tak anu, aduh. Iya. Gendhet malah, gendhet ini. Iya. Menang itu Bang Sembang menyangkut. Sekarang nak asal ni, bro. Demak, demen dia. Iya, isa bilahi. Padahal benar, roh. Dua apa kalau yang kok bang caca yang kok. Nang tak yotol bang temu dah ada yang kok. Iya, ini loh. Mana kerja di mana bukit? 20, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Suslawi. Mic kena. Apa dia? Beda ke apa dia? Parah. Ayo. Arapa? Mèra rè padâ siap, celleng siap, potè siap, col. Ayo, Salempang Potè. 11. Nomer 24 Kembang Api, ghâdhuna Haji Ridwan. Garis rowa. Rowa, garis rowa. Potè, wa, wa. Ngatèla, Bang. Potè, ya, ya. Iya. Kabuka, ro, tèmor, wa. Buat anu, ya. Iya. Sabang, pada Mogi Bara Salempang Mèra. Ada nomor 28 Naga Mas. Ghâdhuna Kades Kodi Pamekasan. Pada Mogi Tengah Salempang Celleng, sareng nomor 30 Angin Topan. Ghâdhuna Kades Ampet Pamekasan, Bâdâ Mongking Tèmor asal Lèmpang Potè. Sebagai bingkai nomor 32, 34, 36. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sakonè' 28.30, 60 detik saya hitung mundur. 50. Jaga di mana? Iya. 40. Ojek joki. 30. 20. Sepuh jagat. Ojek joki. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Ana' sè lor golongan menang nanti. 2. 1. Eh? 9. Kenal kabbhi sempol. 8. Apa ya? 7. Sepuh jagat. Ini, Indi. 6. Siapa demi ya? 5. Kuda terbang kodi. 4. Yang kodi ya. Oh, ya, ro, bini, ro. Nak lewat pola. Indi. Iya, Salempang Celeng sè menang. Nomor 28 Magamas, ghâbâna Kades Kodi Pamekasan. Sebagai nomor 32, 34, sareng nomor 36. Nomor 32, Kilat Meteor. Ghâbâna Haji Sora. Karpote Blega Bangkalan, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 34, Monster. Ghâbâna Haji Yunus Tanah Merah Bangkalan, bâdâ Mongking Tengnga asal Lempang Celeng. Aja kuda terbang. Ronggo laèn. Aro naga emas ya. Tapi tong sora' rèng sorang. Musuh-musuhan. Bangkalan. Bâdâ Mongking Tèmor asal Mellè apa, Bun? Pètè. Hah? Ojo. Campur mi. Kan mellè mi, mara ka hoa. Panggilan terakhir untuk persiapan. Pakai mi datang, main. 60 detik, saya hitung mundur. 50. 40. Bân toju', Ji, toju'. Apa jalan dia? Oh, sing, sing. 20. Nyelong alè ketong, ah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Kislawi. Tadi. Kislawi. Oh, sampai nyambut. Bandar Jawa ada. Hah? Iya, yang Sabang. Salempang Celeng sè menang. Nomor 34, Monster. Ghâdhuna Haji Yunus Tanah Merah Bangkalan. Ta' patè panas, apa? Saudi Arabia hadir, oke, dari Saudi. Kone. Sedangkan nomor terakhir dalam rangkaian Pool A babak kedua golongan kalah. Nomor 38, 39, atas nomor 42. Nomor 38, Topan Tornado Kades Karpote Bangkalan, bertemu King Dara asal Lentang Merah. Atas nomor 39, Ciung Wanara, ghâdhuna Abah Heli Tanjung Bangkalan, bertemu King Tengah asal Lentang Celeng, sareng nomor 42, Kalajengking, ghâdhuna Encang Sumenep, bertemu King Timur asal Lentang Potè. Siapagi pinggan babak kedua golongan kalah Pool B, nomor 43, amoso nomor 46. Nomor 43 Kalajengking ghâdhuna Sugi, amoso nomor 46 Kormipet ghâdhuna Kebosir. Panggilan terakhir untuk persiapan. 38, 39, amoso nomor 42, 60 detik saya hitung mundur. 50. Amerika hadir, Sam-Sam. Tao, tao, ngoca' mendit. Nanti saya ke kandang Naga Mas. 30. 20. Anu, sè sepuh jagat lambâ' rowa. 10. Selor, Selor. Delapan. Tujuh. Iya. Enam, lima, empat, Satori jâ nyaman. Tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Jus Lawi. Arè. Tidak mengeluarkan bendera. Ayo, tak mengeluarkan bendera, kita lihat video syuting. Ya. Ayo, lihat video syuting. Pada saat kedua, 38, 39, 42. 43, 46, 43, 46, anèka siapagi, bagi selesai hasil video syuting keluar akan saya hitung mundur. Terima kasih. 38 Kades Karpote, Topan Tornado, 39 Abah Heli, 42 Kalajengking Mas Jang, ya, para ada panggung dulu. Ini masih babak kedua, cabai rawit masih belum dilepas. Mellè apa, Kak? Pentol, Kak? Enggak. Iya. Ini pentol, Pak. Udah cocorak. Pada ngakan gitu. Bânnè ngakan mangkat. Ongghâ dâ' enna' rè nyango. Pas kakan è bâbâ bi'. Anèka pemain kaum ini, anèka yang meragukan antara merah sareng potè. Manabi celleng sudah dinyatakan kalah. Yang meragukan antara merah sareng potè. Baru ke main potè sareng potè. Ya, Petruk bâdâ budina ko', Mas Rendi. Dâ' remma ghâmbhâr. Oke. Mas Rendi. Hah? Mas Rendi. Mren. Ulang. Gambarnya gimana? Oke, jos. Iya, paketannya pakai XL di sini. Ulang. Mobil, kerapan mobil. Bulan depan, Mas Rendi, ada mobil kalau mau pulang ke sini. Bulan depan. Babak kedua, Gubeng masih belum ndak ada. Samsum, sehat terus, Mas. Terima kasih. Dodor man belum pernah. Sini mah. Ah, perlu kepentingan lagi, torè. Dan kaulâ sareng panjhennengngan alaksana'aghi kerrab nèka tetep mengikuti protokol kesehatan, pabânnya' cuci tangan. Din Karpet menang, Mas Don. Ada Din Mas Karpet. Bagus gambarnya. Terima kasih, Mas. Dari Rosbajah Kilo, Bos. Ini masih lihat video syuting. Menang siapa? Jet Matic ta' ngerap, Bos. Kalah aja. Hah? Kalah. Ta' sipul, sipul. Sipul. Nih. Lè kacang. Arapa dâ' baterèna la? Iyâ la, Kak. Wis tongkong, ngeles tongo'an. Mas nyoro Petruk ya? Mellè, Bun? Dâggi'-dâggi'ân. Ayo, ara aja kena seru, lagi lu. Telepon. Enggak. Ya, terima kasih yang semangat. Big Boss nanti full B. Banyak, Mas. Untuk pasangan satu, merah sareng potè. Nèka èocola salastarèna, bilâ, Lè', bilâ, Lè'. Salastarèna full B. Full B golongan kalah. Salastarèna full B, dhâddhi torè nèka langsung èocol. Mangkèn hitung mundur, Lè'. Pasangan berapa, Lè'? Hitung mundur. 50. Siap, Mas. Nanti. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, cul. Merah sè menang. Pasangan satu nomor 43. Mangkè pasangan satu nomor berapa, Lè'? Yakin, Lè'? Nomor 43, 51. Persiapan pasangan satu nomor 53, 56, 53. 50 dâ' sapèna, corèk, corèk, corèk. 50 dâ' sapèna. Mangkè pasangan satu nomor 48 sareng 51. Persiapan pasangan satu nomor 53, 56, 53. Saya hitung mundur. 50. 40. 30. 40. 20. Bisa zoom, Mas, kèng ta' katèla pas finish, ya. 9, 8, 7, 6, 5. Tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, dua, satu, col. Dira. Dira. Jet Israel, bro. Jet Israel. Wah, ini sè potè, jâ. Ah, nan. Liga, liga. Liga. 53, 56, 57. Persiapan pasangan sapè nomor 59, Sabita Kepung, Sabita Kembang. Jet Israel nyaman. 53, 56, 57. Tarik cepet, tarik. Wah, itu mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tujuh. Halo, halo. Posisi tetap. Posisi menang. Mangkèn dimaso' pasangan sapè nomor 59, Sabita Sèttong, Sabita Empa'. 59, Sabita Sèttong, Sabita Empa'. Persiapan pasangan sapè nomor Sabita Lèma', Sabita Tello', Sabita Sanga'. Saya hitung mundur untuk pasangan sapè nomor 59, Sabita Sèttong, Sabita Empa'. 50. 40. 30, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, Tè' kabâlâ rè nyamana. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 25. Ayo. Oi. Tur. Kelima. Boyeng, dia jago tanya ke kitanya. Talangkong dâ' pengendara mobil M1346 GA, Kijang. Mèra sè menang, pasangan sapè nomor 59. Mangkèn tamaso' pasangan sapè nomor 65, 63, 69. Cek, cek. Ada, Bapak Ibu. Wes. Masa petteng, Mas? Hah? Coba cek-cek. Enjâ', Mas. Masa gelap, Mas? Waduh, waduh. Apa? Sik, sik, sik dulu. Congok, Kak, congok, Kak. Para pemakai 65, 68, saya nomor 69. Gimana, Mas? Anèka ta' langkong dâ' sè anu, pola Pak Burgila, ya, jelas, jelas, tarèna 72, 73, sareng 76. Oh, sik, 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 sik. Langkong dâ' Topan Tornado sareng Kalajengking, ya, torè enggal sampè' Pak Burgila, pèssa'aghi ka lao', torè. Sik, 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 dulu. Nggak tahu, ada yang, ada dulu. Sik, sik, dulu.